Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa wala thumma amma ba'du. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita dianugerahkan nikmat oleh Allah, kekuatan, kesungguhan dan kemampuan untuk meredah cuti hingga subhanallah ya, dalam keadaan cuti masih diberi semangat. Ini nikmat yang patut disyukuri. Dan kita akan meneruskan membaca Ali Imran ayat 157 ya. Okey, 157 kita baca dahulu ya, litabarruk ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maghfirah لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. وَلَئِن أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله. إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Terjemahan makna ayat. Wala in qutiltum, dan sungguh kalau kamu gugur, terbunuh dan dibunuh fi sabilillah, di jalan Allah,
atau muttum, kamu meninggal, la maghfiratun minallahi wa rahmah khairum mimma yajma'un. Tentulah keampunan Allah dan rahmatnya lebih baik bagimu dari harta rampasan yang mereka kumpulkan. Wala in muttum, dan sungguh jika kamu mati, atau qutiltum, kamu gugur dan terbunuh di medan perang, la ilallahi tuhsyarun, tentulah kepada Allah sahaja kamu dikumpulkan. Hadirin hadirat, ayat 157 ini masih lagi membincangkan tentang perang Uhud dan kesan-kesannya. Dan wala in qutiltum, kalau kamu terbunuh di medan perang, fi sabilillah, wal qatlu fi sabilillah di sini. Terbunuh fi sabilillah. Dan tentu orang yang terbunuh fi sabilillah, dia akan mendapatkan syahadah. Dia mati syahid. Au muttum, ataupun kamu mati, la maghfiratun minallahi wa rahmatun khairum mimma yajma'un. Terbunuh pada jalan Allah dan juga mati merupakan wasilah ataupun jalan dan cara bagi mendapatkan keampunan Allah dan rahmatnya, kemaafannya serta keridhaannya. Itu semuanya lebih baik daripada mendapat kesenangan dunia dan segala isinya. Kerana apa yang ada pada sisi Allah berupa keampunan, rahmatnya, keridhaannya, kemaafannya, itu sifatnya baqa ataupun kekal. Sedangkan dunia dan segala isinya, kehidupan dunia sifatnya fana, ya, sementara dia. Jadi di sini Allah apa istilahnya, ya, mencuitlah minda kita sebagai mukmin supaya kita bandingkan kehidupan dunia dan akhirat. Ayat ini sebagai rad atau bantahan pada orang-orang munafik yang disebut pada ayat 156. Orang-orang munafik adalah orang-orang yang jahil terhadap agama. Rosak pula i'tiqadnya. Sehingga bagi mereka punya i'tiqad yang rosak bahawa bila mereka pergi ke medan jihad pasti mati, dan bila mereka tinggal di rumah pasti hidup. Itu pandangan mereka seperti itu. Bagi mereka meyakini bahawa pergi ke medan perang itu maknanya cari mati. Dan tinggal di rumah maknanya mereka akan selamat, tidak mati. Ini sebuah fikrah, pemikiran dan akidah yang batilah, yang fasidah, yang rosak. Seorang mukmin, Allah menganjurkan jangan sekali-kali kamu meniru perkataan, pandangan dan i'tiqad orang munafik dan orang kafir. Itu pada ayat 156. La takunu kalladzina kafaru. Jangan punya pemikiran seperti itu. Okay. Sebab kematian dan kehidupan itu biyadillah, pada tangan Allah. Tidak semestinya orang yang tinggal dalam rumah hidup selamanya, kan? Tidak mati. Tidak semestinya orang pergi ke medan perang pun terus mati. Jadi ini perlu sebagai seorang mukmin jangan sekali-kali punya pandangan pemikiran seperti itu. Jangan bertasyabbuh, menyerupai dan meniru fikrah, pemikiran, pandangan
dan akidah orang-orang yang dilaknat Allah, yaitu orang kafir dan orang munafik. Para mukmin mesti yakin bahawa al-maut wal hayat biyadillah. Allah lah yang menciptakan kematian dan kehidupan. Huwallazi yuhyi wa yumit. Isunya ialah bagaimana keadaan mati. Itu yang paling penting. Bukan soal matinya itu, tapi keadaannya itu yang paling penting. Seorang mukmin menginginkan agar bila ajalnya tiba, dia menginginkan mati fi sabilillah. Dia menginginkan mati ketika memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dia menginginkan matinya dalam keadaan husnul khatimah. Itu seorang mukmin. Bukan soal di mana ia mati, tidak. Tapi kaifiyah. Surah Ali Imran 102 sudah kita baca sebelum ini. Qala Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Demikian Allah berpesan kepada hamba-hambanya yang mukmin. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabi Allah Ibrahim berpesan kepada anaknya Ishaq dan Ismail. Ishaq juga berpesan, mewasiatkan hal ini kepada anaknya Yaqub, dan Yaqub pun juga berpesan juga mewasiatkan perkara ini kepada anak-anaknya. Dalam surah Al-Baqarah yang pernah kita baca, surah Al-Baqarah ayat 132 itu. Dan di hujung ayat, Yaqub juga berkata kepada anak-anaknya, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Jadi itu, sebagai seorang mukmin kita mohon kepada Allah agar semasa ajal kematian datang kepada salah seorang di antara kita, kita sedang mengerjakan amalan saleh. Mati di medan perjuangan ketika menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala. Kerana tidak ada kematian lebih mulia selain daripada mati fi sabilillah. Kematian itu tetap berlaku sama ada di dalam rumah atau di medan perang. Tetap akan berlaku. Tidak ada manusia yang kekal di atas muka bumi ini. Dalam surah 21 ayat 34 Allah menyatakan, bismillahirrahmanirrahim, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Kami tidak pernah menjadikan seorang pun manusia sebelum kamu yang hidup kekal abadi. Maka apakah apabila kamu meninggal dunia, wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka akan tetap hidup? Jawabannya tidak. Baik. Jadi mati sudah sesuatu yang hatmun, pasti. Yang penting ialah akhir tu, ending kehidupan seorang mukmin. Harapkanlah kepada Allah, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Itu yang paling penting. Dan doa yang anda pun sudah baca, kita ambil dari surah 12 ayat 101. Tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Taib. Kemudian dunia dan segala isinya ini yang menjadi apa? Matlamat bagi orang kafir dan orang munafik.
Matlamat hidup orang munafik dan orang kafir hanya untuk dunia dan segala isinya. Hidupnya hanya untuk itu. Bagi mereka dunia ini segala-galanya. Padahal dia sifatnya fana, tidak kekal. Nah, orang mukmin adalah orang-orang yang mampu membuat perbandingan dan penilaian. Orang mukmin tidak akan mengabaikan perkara yang lebih bernilai dengan mengejar perkara yang tidak atau kurang bernilai. Yang paling bernilai ialah kehidupan akhirat. Maka orang mukmin mencari maghfirah Allah, ridwan Allah, rahmat Allah melalui perjuangan. Yang itu yang patut kita cari, yaitu ingin mendapatkan keampunan Allah, rahmatnya, kemaafannya, keridhaannya. Dan itu semuanya tidak akan didapati kecuali dengan cara berjuang fisabilillah. Tidak mungkin maghfirah Allah akan datang kepada orang yang tinggal dalam rumah misalnya, pemalas yang tidak berjuang. Jadi maghfirah Allah itu perlu dicari. Di mana maghfirah Allah? Bagaimana cara mendapatkannya? Apa yang patut dibuat agar mendapat keampunan, keridhaan, rahmatnya, dan juga kemaafannya. Okey. Karena memang di akhirat nanti ada dua saja keadaan hidup itu. Imma akan mendapat syurga, bertempatkan dalam syurga atau neraka. Imma akan mendapat azabun syadid wa a'udzubillah, ataupun maghfirah dan ridwan. Dalam surah 57 ya, sudah kita rujuk ayat yang ke-20 itu. Di akhirat itu hampir hujung ayat tersebut 57 20. Wa fil akhirati, dan di akhirat nanti ada apa? Azabun syadid, itu yang pertama. Keduanya wa maghfiratum minallah wa ridwan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Di akhirat nanti ada dua saja keadaan. Imma azabun syadid wal a'yadzu billah, mendapat azab yang pedih karena kemunafikannya, kekufurannya, kesyirikannya dan dosa-dosa yang lain, wal a'yadzu billah. Atau yang kedua akan mendapatkan maghfirah dan ridwan, keampunan Allah dan keridhaannya bagi mereka yang semasa di dunia berusaha mencari dan mengorbankan apa yang ada pada mereka demi untuk mendapatkan maghfirah dan ridwan Allah. Jadi untuk mendapatkannya itu perlu kepada pengorbanan, perjuangan, perlu kepada mujahadah, perlu kepada pengorbanan apa juga demi untuk mencapainya. Dia tidak dibagi oleh Allah secara FOC. Ada dua tempat di sana. Dan ini yang harus kita fikirkan. Apa dia penghujung dari kehidupan kita di akhirat nanti? What is the end of our ending nanti dalam hidup ini? Apakah akan mendapat na'udzubillah azabun syadid atau mendapat maghfirah dan ridwan? Jadi apapun yang kita buat itu matlamatnya nanti dia akan berakhir dengan dua tadi keadaan. Jadi orang mukmin tentu falsafah hidupnya, prinsip hidupnya berbeza dengan orang munafik dan orang kafir. Mereka bertungkus lumus dalam konteks lil ma'isyah, untuk mencari kehidupan. Tetapi kehidupan dunia bagi orang mukmin tidak dijadikan matlamat, tapi dijadikan alat bagi mencapai keridhaan Allah. Masih ingat surah 28 ayat 77? Tak dengar ke jawaban? Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Qasas 77. Wabtaghi fi ma atakallahu ad-daral akhirah. Itu dia. Wala tansa nasibaka minad dunya. Wabtaghi, cari oleh kamu.
Kalimah wabtaghi fi'lul amr singular. Tiap orang perintah oleh Allah. Wabtaghi, cari oleh kamu. Apa yang patut dicari itu? Kesejahteraan, kesenangan, kemuliaan hidup di akhirat, mendapat keampunan, keridhaan, kemaafan Allah Subhanahu wa taala dan rahmatnya. Melalui apa? Bagaimana cara mencarinya? Fima atakallah. Melalui apa jua karunia yang Allah anugerahkan kepada kamu. Hidup ini karunia dari Allah. Coba gunakan nikmat hidup ini untuk menegakkan kalimah Allah. Okay? Kita dihidupkan oleh Allah untuk itu. Kita ni punya apa? Tanggung jawab. Di atas bahu kita ada tanggung jawab untuk meneruskan perjuangan Rasulullah SAW, yaitu i'la'u kalimatillah, menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala. Izhar al-haq, menyatakan kebenaran, menegakkan kebenaran, menganyahkan kebatilan. Allah mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu antara lain untuk tujuan itu. Dalam surah 61 ayat yang ke-9 Allah menyatakan di situ apa? Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Untuk apa? Liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Apa pesan ayat itu kepada kita? Baginda sekarang memesankan perkara itu. Liyuzhirahu 'ala ad-dini kulli. Itulah hidup kita. Untuk memperjuangkan, menegakkan kalimah Allah. Memenangkan sistem Allah ke atas sistem yang lainnya. Mentadbir bumi Allah dengan sistem yang Allah turunkan. Menegakkan kalimatul haq, kalimatul tauhid, menganyahkan kalimatul kufur. Walau karihal musyrikun. Dalam perjuangan itu pasti dibenci oleh orang-orang musyrikin, oleh orang munafik, oleh orang kafir. Itu risiko. Itulah semulia-mulia hidup. Maka Nabi berpesan sekarang kepada setiap individu muslim, kamu punya kewajiban untuk izhar, menyatakan liyuzhirahu, liyuzhir hadha din ala dini kullihi. Itulah dia kehidupan seorang mukmin. Apapun gerak-gerik dan yang dilakukannya, matlamati itu izhar hadha din ke atas agama-agama yang lain. Ada ayat yang seiras dengannya dalam surah 48 ayat 28. Okey. Qaluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Wa kafa billahi shahida, hujung ayat. Dan cukuplah Allah sebagai syahid. Ayo kita sekarang buktikan. Kalau kita mengatakan bahawa kita nuhibbur rasul, kasih kepada baginda, sayang kepada baginda, ayo buktikan dengan ini. Tidak cukup hanya dengan berarak dan membawa banner. Tidak cukup. Izhar di sini, liyudhhirahu 'ala ad-din kulli. Di kalimah liyudhhirahu itu agar dibenangkan terhadap semua agama, diizharkan, ditegakkan agama Allah ini, sistem Allah ini. Tiap-tiap muslim mesti berusaha, lelaki atau perempuan, untuk menegakkan sistem Allah. Firstly, of course, pada diri sendiri. Tiap-tiap individu muslim. Individu nanti dia akan nikah, maka lahirlah usrah muslimah, keluarga muslim. Dari usrah itu, maka automatically akan ada al-mujtama'ul islami, masyarakat muslim. Dari masyarakat muslim, maka automatically akan timbullah
lahirlah ad-daulah al-Islamiyah, Islamic State. Mula dari awal, dari fard, individu, kepada usrah, kepada mujtama', baru kepada daulah. Itulah sirah nabawiyah. Baginda sallallahu alaihi wasallam mentarbiah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, al-muhajirun khassatan, selama 13 tahun di Makkah, dibina hingga lahirlah individu-individu muslim yang mempunyai syakhsiyah muslimah, yaitu orang-orang yang memiliki muslim personality dalam semua perkara. Okey, hingga muncul akhirnya dari individu itu barulah muncul nanti usrah, keluarga. Karena dia akan mencari yang sama fikrah dengan dia. Dari usrah, okey. Lalu setibanya baginda SAW di Madinah, maka timbullah sudah ada di sana al-mujtama'ul islami. Hasil dakwah seorang anak muda, subhanallahil karim, yang besar jasanya dalam menyebarkan agama Allah, menegakkan agama Allah di Madinah, yaitu Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Anak muda. Okey, anak orang kaya yang dahulunya dia seorang selebriti. Glamour hidupnya. Orang tuanya kaya raya, punya anak dia seorang. Okey, satu-satunya penduduk Makkah yang sentiasa memakai apa saja branded. Pakaiannya branded, kasusnya branded. Kalau ada perfume-nya pun dari Paris baru datang pagi ini, dah sampai, dia sudah beli. Pokoknya namanya Mus'ab bin Umair memang jadi selebriti. Tetapi subhanallah, ketika beliau memeluk agama Islam, dunia itu tidak ada nilai baginya. Sehingga ketika beliau ditemui meninggal dunia, syahid di Uhud, baju dan pakaian yang dipakainya tidak cukup untuk menutup badannya. Subhanallah, hingga akhirnya ditutup dengan rumputan. Manusia yang pernah paling glamour. Apa artinya dunia? Dia tinggalkan semuanya. Lalu dia belajar dari Rasul SAW sehingga muncul menjadi da'i yang sangat kompeten. Bayangkan anak muda ini diutus oleh Rasul SAW untuk mengajar dan mengislamaiskan penduduk Aus dan Khazraj di Madinah. Hingga ketika baginda SAW tiba di Madinah Al-Munawwarah, tidak ada satu pun rumah Aus dan Khazraj melainkan telah dimasuki nurul iman, nurul Islam. Hasil usaha anak muda ini, Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Betapa besar jasanya. Mari kita bertanya, sudah berapa orang hasil usaha kita, jiran-jiran, kawan-kawan setaman dengan kita masuk Islam? Coba kita tengok. Baik, kita sekarang belum ada seorang pun. Karena tidak mengizharkan. Rasulullah SAW membebankan, berpesan supaya kita meneruskan perjuangan Rasul. Kama qala Rasul kepada para sahabat yang hadir pada Haji Wada', falyuballighush syahidul ghaib. Wajib bagi kamu yang hadir pada hari ini menyampaikan kepada orang yang tidak hadir, pada generasi yang akan datang. Demikian liwa'ul Islam, panji dan bendera Islam dibawa dari Rasul kepada para sahabat. Sahabat membawanya, disampaikan kepada generasi berikutnya tabi'in, dari tabi'in kepada tabi'ut tabi'in, sampai ke Subang berhenti dia. Tak ada yang lari. Kita tidak sampai kepada generasi berikut. Ayo rakan-rakan, kita mesti ada di atas bahu kita ni tanggungjawab yang berat. Falyuballighush syahidul ghaib. Anda tahu hadis Rasul yang bunyinya lebih kurang, kalau kamu tahu dari ajaranku walaupun hanya satu ayat, apa yang patut kamu sampaikan? Kamu buat, sampaikan. Walaupun satu ayat, kamu wajib menyampaikan kepada orang lain. Subhanallah. Ya, tidak perlu lah, sampaikan, itu kewajiban umat.
untuk menegakkan kalimah Allah. Kalau sasaran atau mad'unya musyrikin, maka ud'uhum ila tauhidillah. Seru mereka kepada tauhidillah. Kalau sasaran atau mad'unya di kalangan orang muslimin, maka ud'uhum ila al-amr bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Itulah kewajiban setiap individu muslim. Wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Itu sudah kita baca ya, surah 3 104 dahulu. Jadi cari kebahagiaan kehidupan di akhirat melalui apa jua yang Allah anugerahkan ke atas kita di dunia ini. Coba kita senaraikan apa yang Allah anugerahkan kepada saya. Coba senaraikan. Yang mampu kita senaraikan. Hidup, sehat, keluarga, harta, pangkat, apa saja. Lepas itu sebelah kanannya nanti, okey, apa yang sudah saya buat dengan nikmat ini. Sebab Allah tadi dalam surah 28 ayat 70 meminta pada kita untuk mencari kebahagiaan akhirat melalui apa jua karunia yang Allah anugerahkan pada kita. Saya dianugerahkan oleh Allah hidup. Saya sudah melalui menjalani hidup ini sekian puluh tahun. Bakinya question mark, tak tahu. Betul? So, sekian puluh tahun apa yang saya buat? Apa yang sudah saya contributekan untuk agama Allah? Sudahkah saya memberikan contribution terhadap agama Allah ini? Melalui hidup saya? Allah bagi kepada saya 24 jam. Berapa jamkah dari 24 jam ini untuk memperjuangkan agama Allah? Misalnya itu pertanyaan itu. Coba renung-renungkan. Allah menganugerahkan pangkat kepada saya. Apa yang saya gunakan dengan pangkat ini? Untuk menegakkan kalimah Allah itu dengan pengaruh yang ada? Atau setelah tidak ada pangkat barulah kita nak berjuang. Ketika itu gigi pun sudah palsu. Mungkin masa kita cakap tertanggal, poliden tak kuat. Pau. Cakap-cakap pup keluar. Astaghfirullahaladzim. Ayo, mari since atau selagi Allah bagi nikmat kepada kita. Allah anugerahkan kepada saya harta. Sekian banyak harta saya. Sudah berapa peratuskah saya kontributekan untuk agama Allah? Masing-masing akan bertanya. Sebab ini fana, semuanya itu fan, akan hilang. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Surat Ar-Rahman. Segala sesuatu akan fana. Hidup akan berakhir dengan kematian, sehat akan berakhir dengan kesakit. Baik. Kemudian kaya akan berakhir dengan miskin, senang akan berakhir dengan susah, gemuk. Wallahu a'lam. Okey ya. Okey. Boleh jadi. Tapi yang pasti itu begitulah perpasangan. Baik. Ayo coba kita bertanya. Merenung. Duduk bersama. Kalau tidak sendiri, bersama dengan isteri, bersama keluarga. Apa yang sudah kita contributekan dari berbagai nikmat yang Allah anugerahkan ke atas kita untuk agama ini? Subhanallah. Jarang-jarang kita berfikir seperti itu. Dalam cuti-cuti ini kita duduklah. Cuti-cuti Malaysia hari ini. Kita bincang. Ya, apa yang sudah kita contributekan? Begitu juga barangkali yang nikmat yang lainnya. Jangan sampai ketika nikmat itu sudah kurang dan tidak ada baru timbul semangat. Allah mengingatkan kita di dalam surah yang ke-63 ayat yang ke-10. Jangan sampai tunggu ketika keadaan itu tiba pada kita baru kita ada memasang niat. Ketika itu too late. Okay. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Isunya bukan hanya infak. Isunya adalah hidup ini pasti akan diakhiri dengan ihtidhar, sakaratul maut, menjelang mati. Tiap-tiap orang ketika berada di sakaratul maut dia akan menyesali diri.
Lalu dia merayu kepada Allah supaya Allah memanjangkan usianya, dan dia berjanji bahawa dia akan menjadi orang yang saleh. Too late. Awalam na'ammirkum, bukankah aku telah panjangkan usia kamu? Kenapa ketika aku bagi kamu kesehatan, pangkat, harta, kenapa kamu sia-siakan? Sekarang kamu baru nak merayu. Kita ni manusia kita akan merasa bahawa usia kita tu pendek masa menjelang mati. Rasa pendek usia. Tapi masa sehat begini rasa okey aja kan? Betul tak? Rasa sehat begini, okey, dan besok pasti, esok lah kita akan hidup lagi esok. Begitu pasti. Padahal siapa yang boleh memberikan jaminan kepada saya bahawa kita esok akan tetap hidup? Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu hadis 40 Nawawi, jadilah kamu di dunia ini sebagai abiru sabil, sebagai traveler. Orang yang travel selalunya dia sudah jalan, mungkin penat, dia akan rehat sekejap kan? Lepas itu dia meneruskan perjalanannya. Abiru sabilin atau gharib, jadi orang asing. Orang asing kalau datang ke satu negara, dia tidak akan bermestautin di situ. Dia akan kembali ke negaranya. Itu nasihat Rasul. Kun fid dunya ka'annaka gharib, ka'annaka apa? Gharib, orang asing, ataupun abir sabil. Pesan Nabi kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Dan sahabat itu mengatakan apa katanya? Ibnu Umar mengatakan, kalau kamu berada di waktu pagi, jangan tunggu hingga petang. Jangan tunggu hingga petang. Dan kalau kamu berada di petang hari, jangan tunggu esok pagi. So, belum tentu. Bila kita berada pagi ini, belum tentu sampai petang kan? Ada siapa beri jaminan? Tidak ada. Kalaupun sudah ada lah nak minum petang, belum tentu. Betul? Tidak ada jaminan. Maka kalau kamu berpagi-pagi, jangan tunggu hingga datang petang. Maknanya apa? Gunakan masa itu sebaik-baiknya untuk menyediakan zad, bekalan, bagi menghadapi hari esok yang pasti nanti. Fa inna khairaz zadi taqwa, ya, Al-Baqarah 157. Lalu kalau kamu berada di petang hari, jangan tunggu esok pagi, sebab belum tentu kamu akan sampai hingga esok pagi. Jadi saya melihat hadis itu yang memberikan motivasi. Rasulullah is the best motivator. Memberikan motivasi kepada kita semuanya supaya jangan menyia-nyiakan keadaan tertentu sebelum datang keadaan yang lain yang pada masa itu mungkin kita sudah sempit masanya. Sebab sudah semput, akhirnya tidak sempat. Itu surah yang ke-63 tadi ayat 10. Kalau dia appeal pun, ya Allah panjangkan usia saya sekejap saja, dan saya berjanji saya akan menginfakkan harta saya ini, dan saya berjanji akan jadi orang saleh. Jawaban Allah pada ayat 11, too late. Sebab wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Sekali-kali Allah tidak akan menangguhkan ajal kematian seseorang. Bila sudah sampai waktu dan masanya itu. Wallahu khabirum bima ta'malun. Akhirnya yang akan Allah bagi tahu, Allah record, Allah akan memberi manfaat kepada kita, sama ada baik atau buruk, ialah amalan. Amalan itu, bukan pangkat, bukan harta. Betul tak? Khabirum bima ta'malun. Apa yang kamu selalu kerjakan. Jadi anugerah Allah dan nikmatnya ke atas kita terlalu banyak. Sementara rasa syukur kita kepada Allah sangat sedikit. Jadi kita balik lagi pada perbincangan kita. Wala in qutiltum fi sabilillah aw muttum la maghfiratun minallahi wa rahmatun khairum mimma yajma'un. Sekali lagi ayat ini adalah merupakan satu hathun, ya. Maknanya dorongan, ya, daripada Allah Subhanahu wa taala
kepada hamba-hambanya yang mukmin supaya terus bekerja dan beramal fi sabilillah. Okay. Bagi dengan harapan mendapat keampunan, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dunia dan segala isinya tidak ada nilai apa-apa pada sisi Allah. Dan ayat 158, wala imuttum aw qutiltum, dan jika kamu meninggal, mati atau gugur. Anda perhatikan, ayat ini terbalik dengan ayat 157. Ayat 157 didahulukan qutiltum, baru muttum. Di sini muttum dan qutiltum. Karena yang di bawah ini am. Setiap orang pasti mati, hatta yang ada di dalam rumah, yang tidak pergi ke medan perang. Okay? Orang yang tidak pergi ke medan perang pun, dia tetap tinggal di dalam rumahnya, tetap dia pun akan mati. Okay? Itu namanya muttum. Semua orang, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sudah pasti itu. Okay? Wala in muttum, kalau kamu mati, aw qutiltum, atau kamu terbunuh di medan perang ketika kamu memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. La ilallahi tuhsyarun. Nah, tengok, la ilallahi tuhsyarun. Kepada Allah lah tempat kembali kamu sekalian. Pasti itu, Jadi al-masir ataupun al-hasyr hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulan dua ayat ini, dia mengandungi ayat ini, kandungan ayat ini yang pertama ialah sebagai tahdzir, amaran, tahdid dari Allah kepada hamba-hambanya yang mukminin, supaya mereka jangan sekali-kali meniru dan mengikuti karakter orang kafir dan munafik yang fasid akidah dan ucapan mereka, seperti yang disebut ayat 156. Keduanya ada wa'ad, janji yang baik dari Allah kepada orang-orang mukminin yang gugur di medan perang, bahawa bagi mereka akan mendapat keampunan, rahmat, kemaafan dan keridhaan Allah. Itu disebut wa'ad, wa'dun, janji yang positif, good news dari Allah. Yang keduanya atau yang berikutnya ada encouragement, dorongan dari Allah, galakkan untuk selalu beramal, melakukan amalan-amalan yang disukai dan diridhai oleh Allah, dan berjihad. Jadi hidup ini untuk beramal, untuk beraktivitas, untuk beraktiviti hidup ini. Buat apa saja, amalan-amalan yang selari tentu saja dengan syariat, dan semua aktiviti itu dalam rangka menegakkan kalimah Allah dengan berbagai cara, profession dari mana saja. Tiap-tiap muslim, apapun juga profesionnya, dimanapun ia berada, dia bertanggung jawab untuk menegakkan kalimatullah. Itu mesti kita letakkan di minda kita, bahawa saya bertanggung jawab untuk menegakkan agama Allah di atas muka bumi ini, sehingga berada dimanapun dia berada, tetap dia akan terus menjadi aktivis dakwah, tetap berjihad. Kemudian kesimpulan juga pada ayat ini yang lainnya ialah kalau orang itu meninggal fi sabilillah, maka Allah memberikan wa'ad kepada mereka bahawa Allah akan menghapuskan dosa-dosa mereka, mendapat maghfirah. Jadi di antara fadilat meninggal dunia, mati, gugur di medan perang ialah mendapat keampunan bagi dosa-dosa yang dilakukan oleh seorang yang syahid itu. Dan orang yang mati syahid sangat mulia, amat sangat mulia, orang yang mati syahid itu mendapat maghfirah kerana gugur di medan perang itu, bahkan mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, yang dengan rahmat itu Allah meninggikan darjatnya. Jadi para syuhada itu punya darjat yang begitu tinggi sekali,
dan tahap kedudukan dan derajat mereka pada sisi Allah jauh lebih baik daripada apa yang mereka dapati dalam kehidupan dunia ini. Di antara orang-orang yang telah dianugerahkan nikmat karunia Allah ke atas mereka, alladzina an'ama Allahu 'alaihim, ialah asy-syuhada. Surah 469, ya. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Baik. Kemudian juga kesimpulannya bahawa dunia dan segala isinya, keseronokannya, kelazatannya dan sebagainya lah, ia sifatnya fana, sementara, ya, temporary. Itu dunia, sifat dunia seperti itu. Oleh itu tadi Allah mengingatkan di akhir ayat 20 surah 57, janganlah kehidupan dunia menipu daya kamu, memperdayakan kamu. Fala tughurrannakum al-hayatud dunya, dan jangan pula kamu ditipu daya oleh syaitan. Dunia ini memang disebut mata', ya. Dunia itu disebut mata'un. Mata' itu maknanya yakni sesuatu yang bila dilihat itu dia nampak apa? Atraktif, menarik sekali. Selalu shining dunia ini. Dinampakkan seperti itu. Okey. Apalagi dengan kepakaran mengiklankannya. Lagi. Okey. Dengan mengiklankannya itu, mata ini subhanallah, bila nampak cantik aja. Indah saja di mata ini. Itu mata', dan kita natamatta', we enjoy it, tapi that enjoyment hanya sekejap. Dan sifatnya pun juga sebenarnya bukan hakiki. Dia macam ilusi sebenarnya. Kehidupan yang sebenarnya kan di akhirat. Okey. Wa innal akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Dan kehidupan akhirat itulah sebenar-benar hidup jika mereka mengetahui. Tapi dunia memang diciptakan oleh Allah seperti itu. Dia sangat atraktif sebagai satu ibtila dari Allah. Okay, orang mukmin tetap mencari dunia, tetapi dunia tidak jadi matlamat hidup. Hanya alat untuk membawanya kepada kehidupan yang lebih abadi, lebih kekal, lebih bahagia di sana di akhirat. Orang kafir, orang munafik menjadikan hidup di dunia segala-galanya. Okay, itu hidupnya hanya enjoyment and eating, tidak lebih daripada binatang ternak. Okay. Allah tidak melarang kita untuk tetap menikmati dunia. Tadi kan sudah ada ayatnya 28-77. Jangan lupa bahagian kamu di dunia. Allah tidak melarang. You may enjoy it. Tapi itu bukan matlamat. Itu bukan matlamat. Jadi kalaupun misalnya makan, ya bukan hidup ni semata-mata untuk makan, kan? Nah, makan untuk supaya dengan makan menurut sunnatullah badan akan kuat, sehat. Dengan kekuatan itu maka lebih semangat untuk berjuang fi sabilillah. Karena kata Rasulullah SAW, Allah itu lebih menyukai muslim yang sehat, yang cerdas dan cergas, yang kuat daripada muslim yang lemah. Pada kedua-duanya ada kebaikan karena ada iman. Maka harus dijaga kesehatan, dijaga yakni sebagai kekuatan. Jadi makan dan minum itu untuk apa? Untuk yakni menguatkan fizikal agar semangat beribadah kepada Allah dan berjuang fi sabilillah. Tidak boleh kita mengabaikan makanan demi untuk mencari akhirat. Salman Al-Farisi yang sudah kita bacakan dalam hadisnya. Salman Al-Farisi dipersaudarakan oleh Allah dengan Rasulullah dengan Abu Dzar Al-Ghifari. Bila Salman Al-Farisi menziarahi beliau, menziarahi ke rumah, didapati istrinya tak bermaya. Istrinya yakni apa nama, tak kemas. Pokoknya isteri, kenapa dengan istrinya ni? Kata istrinya, itulah saudara kamu yakni Abu Darda, dia tak kisah. Dia sudah tak perlukan lagi dunia. Okay, saya ada tak ada bagi dia tak ada apa. Adanya tak adanya sama. Nah, kata untuk apa saya yakni mandi, berhias dan segala macam, katanya.
Subhanallah, tidak lama datanglah Abu Darda lalu menyuruh istrinya untuk masak dan bagi makan. Kata Abu Darda, wahai saudaraku Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, makanlah. Kata Salman, saya tidak akan makan kecuali dengan you. Kata Abu Darda, saya sedang berpuasa. Kerana Abu Darda ni siang berpuasa, malam bertahajud, sehingga badannya pun subhanallah kurus. Dan istrinya hanya makan hati lah, bukan hati dimakan hati. Okay. Merajuklah tentu istrinya. Kata Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, aku tidak akan makan kecuali dengan engkau. Saya sedang berpuasa. Dan dipakai, akhirnya aku makanlah. Kerana dia tuan rumah kan. Akhirnya dia makan. Lepas makan dia kata, wahai saudaraku, sesungguhnya bagi Allah, bagi Tuhanmu ada haknya ke atas kamu. Bagi dirimu pun ada hak ke atas kamu. Dan istri kamu pun, dan keluarga, anak-anak ada hak ke atas kamu. Fa'a'ti kulla dhi haqqin haqqah. Maka berikanlah hak masing-masing kepada yang berhak untuk menerimanya. Jadi hidup biar apa? Balance. Jadi tadi surah 28-77, maka ayat itu dalil bahawa Islam mengajak kepada kita hidup supaya balance. Jangan tidak seimbang hidup. Tetap, walaupun nak mencari keampunan Allah, rahmat Allah, kemaafannya, keridhaannya, jangan sampai mengabaikan dunia. Maka tadi dalam surah 28 ayat 77, wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan lupa bahagian kamu di dunia. You may enjoy it. Makanlah. Tetapi sekali lagi itu semuanya hanya sebagai apa? Complementary lah. Untuk mencapai matlamat mendapat tadi keampunan Allah, kerahmatnya, keridhaan dan kemaafannya. Jadi demikian seorang mukmin menggunakan apa jua karunia Allah yang dianugerahkan kepadanya untuk membawa dia lebih dekat kepada Allah dan mencapai kebahagiaan yang sebenarnya, yang abadi di akhirat itu. So, ayat ini menganjurkan kepada orang-orang mukminin ya, dan supaya selalu beramal fi sabilillah. Dan setiap orang mukmin harus bersedia berkorban. Mengorbankan apa jua yang ada padanya demi tertegaknya agama Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, dalam surah 22 antara lain Allah menganjurkan orang-orang mukminin untuk berjihad fi sabilillah dalam arti kata yang am. Ayat yang ke 78. Surah 22 ayat 78. Ya. Ada 4 perkara yang patut kita buat agar mendapatkan apa yang ada pada sisi Allah itu. Ada 4 perkara yang patut kita buat melalui firman Allah surah 22 ayat 78 ni. Apa dia keempat-empat perkara itu? Okay, yang pertama, kalau kita lihat ayat mula di ayat 77, yang pertama ialah salat. Irka'u wasjudu. Itu yang pertama. Okay. Yang keduanya wa'budu rabbakum. Ibadah dalam arti kata yang am. Padahal salat pun adalah ibadah. Kenapa disebut awal? Kerana itu yang paling pokok, tiang agama, dan yang membezakan antara mukmin daripada kafir dan musyrik. Wa'budu rabbakum, maknanya setiap sepanjang hayat mesti kita sentiasa dalam keadaan situasi sedang beribadah kepada Allah. Maksudnya bukan yang di masjid atau di surau. Maknanya 24 jam kita selalu online dengan Allah. Okey. Itu namanya wa'budu rabbakum. Ingat surah 15 ayat 99 kan? Okay. Ingat, alhamdulillah. Dan di hujung ayat itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Itu kalimah wa'bud rabbakum. Maknanya hidup ini harus sentiasa di atas apa? Manhaj ilahi, manhaj Allah. Selama kita hidup mesti ala manhajillah, kama qala Rasulullah, di atas Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Mula kita nak tidur hingga bangun tidur hingga nak tidur lagi, semuanya berada di atas jalan itu. Okey, ala manhajillah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Hingga ketika datang kematian pun dalam keadaan fi ibadati rabbih. Dalam beribadah kepada Rabb. Itu tadi yang dimaksud wala tamutunna illa wa antum muslimun itu. Kemudian yang ketiga,
Balik lagi pada surah 22 ayat 77. Yang ketiga, waf'alul khair. Kita dianjurkan untuk sentiasa melakukan kebaikan dan kebajikan. Waf'alu al-khair. Al-khair itu am. Apa juga kebaikan dan kebajikan. Sama ada vertikal ke atas ataupun sama-sama insan. Yaitu hablum minallah dengan hablum minan nas. 24 jam istilahnya. Waf'alu al-khair. Buatlah kebaikan dan kebajikan. Alat untuk membuat kebajikan ya melalui lisan dan anggota badan. Lisan, keluarkanlah perkataan yang baik. Aktiviti tangan dengan kaki, dia alat untuk melakukan berbagai kebajikan dan kebaikan. Waf'alu al-khair. Nah, kemudian yang keempat ayat 78, berjihad fi sabilillah dengan sebenar-benar jihad. Maka apa dia natijahnya? La'allakum tuflihun di hujung ayat 77. Kalau la'alla itu datang dari Allah, pasti niscaya kamu akan mendapat al-falah. Keberuntungan, kejayaan, successful in your life, dunia dan akhirat. Penuhi 4 perkara tadi. Yang pertama apa? Salat. Yang kedua, ibadah. Ketiga, melakukan amal baik. Dan yang keempatnya, bersungguh-sungguh dalam menegakkan kalimah Allah. Nah, jadi kita bercermin diri kita pada ayat ini. Kalau ditapati, alhamdulillah keempat-empatnya ada, nahmadallah wa nashkuruh. Dan mohon kepada Allah lagi kekuatan, kemampuan, kesungguhan, dan peluang serta kesempatan untuk melakukan perkara itu dan meningkatkannya. Jika belum ada, nastaghfirullah. Mari kita mohon keampunan Allah Subhanahu wa taala. Wa nastahdih, minta hidayah dan taufiknya. Wa nasta'in, minta isti'anah, pertolongan dan bantuannya agar kita dapat mengerjakan atau agar semua itu ada pada kita. Yang keempat tadi, wajahidu fillahi haqqa jihadi. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat sudah benar-benar melakukan jihad. Artinya jihad salah satu maknanya menegakkan kalimah Allah. Jadi kalau kita nuhibbur rasul, buktikan, jangan hanya di mulut, jangan hanya manis di bibir, buktikan dengan ittiba' Nabi. Salah satu berittiba' bukan hanya dalam ibadah. Apa yang perlu diittiba'? Perjuangan Nabi, jihad Nabi SAW dalam menegakkan kalimah Allah yang ternyata Rasulullah melalui liku-liku dan luka-luka. Kita sekarang bila disebut jihad, buat apa jihad? Dah di rumah aja lah. Dan anak-anak kita makan pagi-pagi roti canai, nasi lemak. Itu orang-orang yang munafik, bacul, takut mati. Padahal dia boleh mati kena tetelan barangkali ikan bilis dan sebagainya. Wal'iyadzubillah. Okay. Ya Rabb ya Karim. Kadang-kadang kalau kita bertanya, ya Allah, sedikitnya yang kita gunakan untuk menegakkan kalimah Allah. Dan kesadaran ini pun baru muncul. Selama ini mana ada di minda kita ingin berjihad menegakkan kalimah Allah? Jauh sekali. Nahmadallah. Mudah-mudahan nanti akan menjadi jawaban di depan Allah walaupun sedikit. Karena Allah akan bertanya, bagaimana kamu menghabiskan hidupmu? Bagaimana kamu menghabiskan hidupmu? Karena hidup nikmat. Bagaimana kamu menggunakan masa mudamu? Masa muda itu nikmat. Terasa nikmat kan sekarang ini kan? Sudah tua baru terasa nikmat kan? Nikmatnya masa muda dahulu. Sehingga kemudian berangan-angan, laitas syababu ya'udu yauman. Oh, alangkah indahnya, cantiknya kalau hari muda itu, masa muda balik pada saya, ya Allah, sehari saja. Dia tak minta banyak-banyak. Okey, subhanallah. Kerana mengerjakan kebaikan dan kebajikan semasa muda double reward dibandingkan sekarang ini. Kita semuanya sudah walansia kan, warga lanjut usia. Kalau kita buat kebajikan dan anak muda melakukan kebajikan yang sama, anak muda dapat double reward, kita dapat satu. How lucky jadi anak muda. Subhanallah.
Kalau dia nasya'a fi ibadati rabbih. Di antara 7 golongan orang yang akan mendapat naungan Allah di akhirat, syabun nasya'a fi ibadati rabbih. Anak muda yang tumbuh membesar dalam ibadah kepada Allah. Nabi tidak mengatakan syekhun atau syekhah nasya'a fi ibadati rabbih. Orang-orang tua yang rajin, tak ada. Okay, tak ada. Sebaliknya kalau anak muda melakukan maksiat, dia dapat dosa satu itu saja. Tapi kalau maksiat yang sama dibuat oleh orang tua, double dia punishment. Ya Rabbi ya Karim, astaghfirullahaladzim. Terkial-kial kita nak menebus apa yang sudah lalu kan. Ya Rabbi ya Karim, semangat kuat, tenaga kurang. Okay? Walaupun pakai tongkat Ali sekalipun. Aduh ya Karim, apa herba yang tidak ditelan sekarang ni? Tapi ya Allah ya Karim. Okey, fa'ala kulli hal, mudah-mudahan Allah mentaufikkan kita untuk terus berjihad fi sabilillah menurut kemampuan yang ada pada kita, ya. Jadi balik lagi pada surah yang ketiga ni. Setelah ayat tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan selanjutnya, yaitu apa ayat berikutnya? Fabima rahmatin minallahi lintalahu. Okey, maka kerana disebabkan rahmat dari Allah lah kamu akhirnya menjadi manusia yang punya sifat lemah lembut terhadap mereka. Subhanallah. Apa yang berlaku dan terjadi pada perang Uhud ini memang banyak perkara yang dalam bahasa mudahnya menyakitkan hati Rasulullah lah. Ketika Nabi bermusyawarat sebelum perang Uhud kan, Nabi sebenarnya menginginkan bertahan di kota Madinah saja. Tapi anak-anak muda yang dahulu tidak berpeluang atau tidak diizinkan pergi ke medan perang di Badar, mereka insist, ya Rasulullah kita mesti keluar, kita hadang musuh itu. Ya Rasulullah SAW mengikuti. Yang keduanya, 300 tentera Islam dalam perjalanan dari Madinah ke Uhud buat U-turn. Orang-orang munafik dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Berikutnya berlaku peperangan, ada yang menyalahi perintah Rasul, pasukan pemanah. Okey, Rasulullah kata tetap kamu di situ, apapun dia berlaku, jangan tinggalkan tempat itu kecuali ada arahan dari Nabi. Itu pun juga tentu saja terasa. Bila berlaku peperangan, kemudian ada pula yang lari menyelamatkan diri kerana sudah kecoh kan, huru-hara dan lari. Itu pun juga terasa oleh Nabi. Kemudian berikutnya Nabi kata, "Mai sini ya ibadallah, ta'alau, ta'alau. Aku ini Rasulullah." Ada yang tak dengar. Subhanallah. Semuanya itu tentu saja sebagai manusia Rasulullah rasa apa? Tersinggung, sedih hati. Subhanallah. Kerana apa? Tentera tidak mematuhi jenderalnya itu, arahan ketuanya itu. Kesemuanya itu tentulah tergores hati Rasul sebagai insan. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahkan rahmatnya kepada Rasul berupa apa? Yaitu sifat lin, lemah lembut. Subhanallah. Inilah rahmat yang Allah berikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga seolah-olah ya sifat lemah lembut itu salah satu di antara nikmat yang Allah anugerahkan kepada Rasul. Seolah-olah dalam bahasa kita kalau boleh digunakan, by nature Rasulullah itu karakternya memang lemah lembut. Okay. Padahal semuanya itu tadi wajar tak kalau Rasulullah kemudian katakanlah mengamuk bahasa kitanya? Wajar tak? Wajar saja kan. Okay. Tetapi Allah memang mengutus Muhammad SAW sebagai rahmatan lil alamin. Dalam surah yang ke-21 ayat 107 itu. Inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Suratul Anbiya 107 ya. Allahu akbar karim.
Betul tak? Jadi ayat yang sedang kita baca ni surah 3 159. Khitab ayat ini kepada baginda. Setelah sebelumnya ada khitab kepada alladzina amanu ayat 156. Kepada umatnya sekarang dihala tujukan khitab Allah, pembicaraan Allah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Biarlah ya Muhammad, semua kejadian-kejadian itu aku tahu bahasa mudahnya, engkau tersinggung. Tetapi aku ciptakan engkau sebagai orang yang punya karakter lemah lembut. Fabima rahmatin minallahi lintalahu. Allah telah menjadikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam layyin, lemah lembut dalam muamalah, dalam pergaulan. Sifat baginda. Lemah lembut dalam lafaz perkataannya. Subhanallah. Akhlak mulia Rasulullah ini mendapat pujian dari Allah. Dalam surah Al-Qalam ya, surah 68 ayat yang keempat. Allah memuji Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Surah 68 ayat yang keempat. Wa innaka, dan sesungguhnya engkau ya Muhammad, la'ala khuluqin 'azim, benar-benar kamu ini memiliki karakter akhlak yang sangat agung dan mulia. Subhanallahil karim. Bahkan dalam surah 9 ya 128 pun Allah memaparkan kepada kita akhlak Nabi yang mulia ini. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Yang pertama, azizun 'alaikum ma'anittum. Yang kedua, harisun 'alaikum. Yang ketiga, bil mu'minina raufur rahim. Surah At-Taubah ya, surah 9, surah At-Taubah ayat 128. Biasa diwiridkan di setengah tempat. 3 sifat Nabi. Azizun 'alaihi ma'anitum, yang kedua harisun 'alaikum, ketiga bil mu'minin rauf rahim. Allahu akbar. Demikianlah sifat baginda sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmatin minallah lintalahum. Kerana rahmat yang Allah anugerahkan kepada kamu, akhirnya engkau ya Muhammad berlaku lemah lembut terhadap sahabat-sahabatmu yang menyalahi tintah perintahmu. Tetap subhanallah, baginda tidak terus melenting. Dan berikutnya balik lagi surah 3 159. Walau kunta fadhan, dan jika sekiranya kamu ya Muhammad bersikap keras, baik ucapan atau tindakan. Yang keduanya ghalidhal qalb, kamu juga apa? Berhati kasar. Apa yang akan berlaku? La faddu min haulik, pasti niscaya mereka akan menjauhkan diri, lari daripada kamu. Subhanallah. Sekiranya kamu ya Muhammad ghalidh fadhan, di sini fadhan ghalidhal kalam, fadhan atau ghalidhal qalb, dalam bermuamalah, berinteraksi dengan mereka, pasti mereka akan berpecah belah, lari daripada kamu, dan mereka akan menjauhkan diri daripada kamu. Subhanallah. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengumpulkan mereka lagi di sekeliling kamu. Kerana apa? Kamu punya sifat layyin tadi itu. Sangat lemah lembut, tidak terus membuat judgment. Oleh itu, fa'fu anhum. Allah mengerahkan baginda sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Maafkanlah kesalahan mereka itu. Tengok, tidak hanya dia menjadi sifat, tapi sifat lemah lembut itu diterjemahkan
dalam bentuk sifat pemaaf. Maafkan kesalahan mereka. Karena sebenarnya mereka tidak purposely untuk itu. Mereka tidak ada niat semata-mata sengaja untuk disobeymu. Niat mereka masih khalis. Hanya saja kadang-kadang sebagai manusia, keadaan tertentu, keadaan sekeliling kadang-kadang mengubah seseorang. Maka maafkan mereka. Karena setelah ini kan para sahabat menyesali diri. Dan mereka tidak mengulangi, oleh itu maafkan, segera dahulukan kemaafan. Subhanallahil karim. Fa'fu anhum. Keduanya, wastaghfir lahum. Apa yang sudah mereka lakukan itu, mintalah keampunan kepada Allah bagi mereka, sehingga Allah akan mengampunkan kesalahan mereka itu yang tadi sudah disebutkan sejak dari awal hinggalah berakhirnya perang Uhud itu. Kemudian yang berikutnya, wasyawirhum fil amr. Allah merintahkan Rasulullah SAW untuk apa? Bermusyawarat dengan para sahabat dalam urusan-urusan dunia, urusan siasa atau politik, dalam urusan-urusan untuk kemaslahatan umat, baik misalnya untuk berperang ataupun untuk ceasefire ke, berdamai ke, atau dalam urusan-urusan untuk kemaslahatan dunia yang ketika itu tidak turun wahyu. Subhanallahil karim. Ada beberapa di sini akhlak ya dari Rasul. Dan berikutnya, apabila kamu setelah musyawarat, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila kamu telah musyawarat lalu mengambil keputusan yang dipersetujui oleh ahli musyawarat, maka berikutnya apa? Fatawakkal 'ala Allah. Serahkan hasil dan natijahnya itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyukai orang-orang yang tawakal. Pengajaran yang boleh kita ambil dari sini sebagai orang mukminin atau umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, lebih lagi khusus para duat, para pendakwah. Yang pertama, kita mesti menghiasi diri kita dengan sifat lemah lembut. Bukan lemah lembik. Lemah lembut. Dalam konteks sebagai dai, jangan, kata Nabi SAW, aku ini bukanlah orang yang keras hati, kasar, suka juga menyalahkan orang ataupun judgment. Tidak, Nabi selalu punya sifat layyin tadi. Maka kita hendaknya punya sifat lemah lembut ketika bergaul dengan orang ramai. Kedua, lemah lembut juga termasuk ada dalam perkataan. Ingat dalam surah Thaha ayat 44? Tak ingat ya? Okey, mari kita buka kalau tak ingat. Okey. Allah mengutus Musa alaihissalam dan Harun untuk menyampaikan misi Allah kepada manusia yang durjana dan yang sangat ekstrim, yaitu Fir'aun. And yet Allah merintahkan kepada Musa dan Harun untuk menyampaikan dakwah dan misi kepada Fir'aun dengan bahasa apa? Perkataan qaulan layyina. Nah, jadi setiap mukmin hendaknya punya sifat ini, termasuk dalam perkataan qaulan layyina. Bahasa yang lemah lembut. Bahasa yang tinggi nilainya. Dalam dakwah seperti itu, dahulukan bahasa ini, sifat lemah lembut. Baik. Semua dai mesti punya sifat mulia. Tiap-tiap dai dituntut untuk punya sifat mulia, antaranya ialah lemah lembut. Ketika bergaul dengan orang, ketika bercakap dengan orang, ketika menyampaikan sesuatu, ketika menasihati, ketika correct kesalahan orang. Semuanya dahulukan qaulan layyina. Tetapi konten, substan tidak boleh berubah. Karena pada ayat ini tadi, substannya tetap saja tidak berubah ya. Tengok ayat 48 dari surah 20 tadi.
surah 20 tadi, apa dia substan dakwah yang mesti disampaikan kepada Fir'aun? Ini ayat 48. Inna qad uhiya ilaina, apa dia? Annal azaba ala man kadzdzaba wa tawalla. Itu substannya. Tetapi cara menyampaikan dengan bahasa yang lemah lembut. Jadi itu metodologi penyampaian, tapi kontennya, substannya tetap mesti tegas. Itu beza antara keras dan tegas, itu beza. Oke, dia tegas. Tapi orang sekarang kan kadang-kadang, si fulan tuh kalau cakap dia keras lah, dia dakwah dia ini keras. Saya kadang-kadang bertanya, apa maksud Anda? Mungkin bukan keras, mungkin tegas. Kenapa? Dia selalu qala Allah, qala Rasul, qala Allah, qala Rasul, itu yang namanya tegas. Bukan keras dia. Nah, itu konten ya. Sebab kalau keras itu mungkin dalam konteks penyampaian, yaitu orang yang suka mendahulukan judgment. Itu beza ya. Jadi qaulan layyina tadi word, how to talk, how to deliver the message, gunakan bahasa apa. Tapi substan tetap tidak boleh berubah. Jangan sampai terbalik. Jangan sampai terbalik ya. Jadi akhirnya yang akan dirubah nanti substannya disesuaikan dengan customer. Kacau itu. Jadi akhirnya dakwah itu customize kan. Customize akhirnya ikut kepada custom lah, kepada pelanggan. Pelanggan nak macam itu, kita ikutlah. Pelanggan sekarang ni dia suka misalnya melalui tarian dahulu sebelum berdakwah, menari dahulu. Itu tak betul. Menyanyi dahulu misalnya. Sekarang bawa gitar, berdakwah mesti dengan gitar. Astaghfirullahaladzim, mesti melawak. Perlu diingat bahawa cara berdakwah ini adalah tauqifiyah. Ramai ya orang kadang-kadang menganggap metodologi dakwah ni according to his own opinion how to attract the people. Tapi jangan lupa, cara berdakwah ini caranya pun tauqifiyah, perkara yang ditetapkan oleh syariat. Okey, ramai orang kadang-kadang tidak sedar hingga akhirnya mengikuti kreativiti masing-masing. Ini tauqifiyah. Ketika Nabi SAW dijemput oleh Abu Jahal and the gang kan, lalu supaya meninggalkan sahabat-sahabatnya, mereka memberi syarat, ya Muhammad, kami jemput kamu ke klub kami Darun Nadwah. Okey, dengan syarat kamu datang seorang. Jangan bawa kawan-kawanmu itu. Tidak ada kelas mereka dengan kami. Different kelasnya. So you datang, kami akan dengar dakwahmu. Semasa hadis wahyu belum turun, Nabi terfikir juga kan sebagai insan. Hadis kata Nabi, it's a good opportunity kalau saya datang ke sana. Golden opportunity barangkali kan. Datang ke sana. Baru Nabi terfikir going to nak melaksanakan keinginannya. On the spot Allah turunkan ayat Al-Quran. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Keras sekali itu turun ayat itu. Surah apa ya? Al-Kahf itu. Maka ayat yang ke 28. Okey. Itu ditegur. Dan ketika bahkan Nabi SAW sudah berada di klub, ini ada opportunity kan, dalam kesempatan yang lain Nabi sudah berada dan baru mula buka mulut datang the blind man, betul? Surah Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Itu menunjukkan apa? Bahawa cara yang diambil oleh Nabi dalam berdakwah tidak selari dengan instruction dari langit. Maka ini menunjukkan bahawa hatta kaifiyatud da'wah adalah tauqifiyah. Tauqifiyah. Sekiranya bolehlah digunakan alat-alat yang lainnya, kenapa Rasulullah tidak menggunakan itu? Ingat tak? Al-Harith bin An-Nadhr la'natullah alaih, musuh Allah menusuh Rasul. Dia pergi ke Iran. Sampai ke Iran, dia bawa kugiran, satu grup kugiran, entah rock entah apa, dengan penyanyi sekali.
dibawa sign MOU entah untuk berapa tahun. Okey, untuk membuat show di Makkah. Dibawalah dari Parsi, Iran, dibawa ke Makkah. Dan dibuat stage khusus untuk itu, to attract orang. Karena waktu itu music juga menjadi salah satu di antara kebiasaan jahiliyah. Kan dibawa, ini dari luar negara lagi, bukan tempatan penyanyinya. Dari luar negara, selalunya kan atraktif. Baik. Bila dibawa ke situ, tujuannya untuk apa? Menghalangi orang ramai dari mendengar dakwah Rasul. Jadi music digunakan oleh Al-Harith bin An-Nadhar na'latullah alaih untuk menyekat orang ramai dari mendengar dakwah. Ini direkod oleh Allah di dalam surah Luqman ayat yang keberapa? Tak ingat ke? Ayat yang ke-6. Kan? Betul tak? Surah Luqman tu. Hah? Betul tak? Wa minan nas. Surah 31 ayat 6. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhahu huzwa ulaika lahum adzabun muhin. Tengok. Dan ada di antara manusia orang-orang yang memudahkan lahwal hadis. Kalau anda ada tafsir Ibnu Katsir, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan apa? Lahwal hadis, kata beliau apa dia? Al-ughniyah, nyanyian dan muzik. Itu tafsiran yang diberikan oleh Abdullah bin Mas'ud dalam tafsir Al-Quranul Azim oleh Ibnu Katsir. Lahwal hadis, lahwun wa la'bun, kan? Sesuatu apa lahwun tu? Yang melalaikan, yang melalaikan, yang menyesatkan, ya, menggunakan perkataan yang tidak berguna, sia-sia. Lahwal hadis. Bukankah hidup ini lahwun wa la'bun, kan? Okey. Yang namanya nyanyian dan muzik semuanya ialah untuk melalaikan orang. Perkataannya, apa perkataan dalam muzik? Selain daripada cinta, cinta, cinta. Betul? Dalam bahasa Arabnya hub, mahabbah, hub, habba ya habibi, maulana, apa-apalah. Okey, hanya itu saja. Bolak-balik di sekitar itu. Kosong. Okey. Bahkan sekarang kadang-kadang ada ayat Al-Quran ataupun lafaz-lafaz tasbih dinyanyikan dengan muzik. Sekarang begitu. Sudah jadi tren sekarang. Dan diterima sebagai salah satu di antara cara berdakwah. Bahkan tanpa segan silu mereka, kami ini grup dakwah. Kami bernyanyi untuk berdakwah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Sekiranya itu perkara itu baiklah sabaquna ilaih. Ingat perkataan itu. Okey? Sekiranya lau kana khairan la sabaquna ilaih. Sekiranya perkara itu muzik boleh digunakan untuk berdakwah, pasti mereka telah mendahului kita dalam menggunakan muzik sebagai alat berdakwah. Tapi nyatanya pada ayat ini tujuannya untuk apa? Liyudilla an sabilillah bighairi ilm. Tujuannya untuk menyesatkan orang ramai manusia daripada jalan Allah tanpa ilmu. Memang alat itu. Dan sekarang muzik itu sumbernya dari mana? Bukankah daripada musuh Islam yang memang dulu An-Nadhar bin Al-Harith musuh Islam? Sekarang dari luar untuk melalaikan. Bahkan sekarang na'udzubillah min dzalik, zikrullah, mengingati Allah pun pakai music. Pakai music. Ya Rabb, nanti anda balik ke rumah buka hadis 40 akhir zaman. Nabi sudah bagi tahu tu. Akan tiba masanya, satu masa pada umat ini music akan dimainkan 24 jam di mana-mana. Hingga sudah masuk ke dalam rumah Allah. Dalam rumah Allah. Betapa beraninya mereka. Astaghfirullahaladzim. Rumah Allah seharusnya hudu, tenang. Dalam rumah Allah ni, kalau ketika ada orang yang sedang salat sunat, kita baca Al-Quran, kita tidak boleh mengeraskan suara itu. Jangan sampai mengganggu. Subhanallah. Kalau kita misalnya nak berwirid pun jangan tinggikan suara. Dia akan mengganggu orang lain.
Keadaan rumah Allah mesti hudu, sakinah, wal waqar, ada adab. Sekarang terbahak-bahak dalam masjid. Kau tahu terbahak-bahak serentak. Astagfirullah. Rumah Allah sudah tidak lagi dihormati. Ya Rabbi ya Karim. Akhirnya bukan lagi ilmu. So yang namanya belajar serius, talaqi. Yang namanya belajar. Tapi realiti yang ada hari ini di akhir zaman seperti itu. Akhirnya yang dipuja adalah bukan hanya raja lawak, tapi sudah meningkat jadi maharaja. Dahsyat. Untuk itu umat hanya untuk kepada kata Rasulullah apa? Jangan kamu banyak ketawa, sebab banyak ketawa akan apa? Tumitul qalb. Malah justru sekarang disponsor. Ya Rabb. Dan kemudian si maharaja nanti akan dibawa to attract orang lain, digabungkan dengan mungkinlah kononnya untuk berdakwah ramai anak muda. Apa isinya? Bighairi ilmin. Bighairi ilmin. Di dalam ayat. Akhir zaman Al-Quran pun misalnya macam Ya. dalam masjid banyak, tapi kat luar pasal. Ya, memang banyak perkara-perkara yang memang apa yang dinyatakan oleh Nabi itu sudah menjadi realiti. Wa yattakhidhahu huzwa, dan mereka hanya menjadikan jalan Allah itu sebagai Allah-Allah. Dakwah itu bukan lagi serius untuk mengajak orang ila ibadati Rabbih, bukan al-amru bil ma'ruf wan nahi munkar, hanya sekedar untuk ya Rabb, ya ilahi, ulaika lahum adzabun muhin. It's very serious. Di hujung ayat ada amaran yang keras sekali dari Allah Subhanahu wa taala. Sebalik lagi pada surah 3 159 tadi, sebagai dai kita mesti punya sifat lemah lembut dan jangan mendahulukan apa judgment. Jangan keras, gunakan bahasa yang baik hatta ketika menasihati orang. Kemudian seorang dai juga mesti punya akhlak apa? Pemaaf atas kesalahan orang. Jangan kemudian hukum, maafkan dah aja. Sebab ada kemungkinan orang melakukan itu karena dia tidak sadar, dia tidak tahu benda itu salah. Dahulukan kemaafan. Fa'fu anhum. Bahkan salah satu di antara ciri dan sifat orang yang bertakwa calon penghuni syurga sudah kita baca ayatnya sebelum ini, yaitu pada ayat yang ke-134, yaitu wal 'afina 'anil nas. Orang-orang yang bertakwa ialah orang-orang yang suka memaafkan kesalahan orang ramai. Kemudian Allah memerintahkan kepada Rasul setelah itu, mintalah keampunan bagi mereka. Bertuahnya para sahabat, kesalahan mereka itu subhanallah dimintakan keampunan yang dari Allah oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Karim. Kalau Rasul yang memohon keampunan bagi para sahabat, tentulah maqbul wa maghfur. Ya Rabb ya Karim. Kemudian dalam urusan dunia berikutnya lagi ada taujih dari Allah. Hendaknya kita dalam hidup bermasyarakat, dalam urusan dunia untuk kemaslahan umat, dan kita mesti menghidupkan institusi musyawarat ni. Dalam musyawarat ni banyak faedahnya. Okey, antaranya yang pertama tentu saja tidak semua orang harus dibabitkan untuk bermusyawarat ya. Mesti ada orang-orang yang tertentu yang punya concern dan punya kemampuan ya. Kemudian hendaknya juga kalau dalam musyawarat itu dimaksudkan tujuannya matlamatnya supaya ahli musyawarat semuanya mereka biar feel free lah untuk menyatakan pandangan masing-masing. Itu yang namanya musyawarat. Silahkan Anda semuanya bebas untuk cakap apapun juga. Isu kita ini, apa pandangan Anda? Okey, dan dalam musyawarat juga kita akan mendidik setiap ahli musyawarat ada sense of responsibility and belonging terhadap suatu isu itu. Berikutnya juga orang-orang yang bermusyawarat itu hendaknya nanti dapat mengambil ra'yun, pandangan yang paling terbaik daripada banyak pandangan itu. Nabi sendiri diperintah oleh Allah untuk bermusyawarat. Bagaimana dengan umatnya? Salah satu ciri karakter masyarakat mukmin adalah masyarakat yang selalu memusyawaratkan urusan-urusan mereka, diputuskan urusan mereka dengan cara musyawarah. Dalam Al-Quran ada nama surah Asy-Syura, betul tak?
Subhanallah, kata salah ada ayat 28 ke 88. Allah ada bagi tahu di sini. Subhanallah wa amruhum syura. Anda perhatikan ayat 38. Ciri-ciri masyarakat mukminun, orang-orang mukminun, Anda perhatikan ayat 38 dari surah 42 ini. Walladzina istajabu li rabbihim. Keduanya wa aqamus shalah, yang ketiga apa? Wa amruhum syura bainahum, dan urusan mereka diputuskan dengan cara musyawarah. Subhanallah. Sedangkan Rasul diperintah segala urusan apabila diputuskan dengan musyawarat, dia tidak akan disesali. Kalaupun kurang tepat umpamanya atau salah, dia tidak akan mana-mana disalahkan, karena secara aklamasi secara bersama kita ambil keputusan itu. Okay? Ini perintah dari Allah dalam urusan-urusan dunia ketika tidak ada dalil yang qat'i dalam Quran ataupun nas hadis. Jadi kita tidak boleh bermusyawarah kecuali dalam urusan-urusan dunia. Urusan agama tidak boleh dimusyawarahkan, benda yang sudah qat'i. Kita sekarang ni kononnya sibuk 24 jam. Sementara Allah mewajibkan kepada orang mukminin salat 5 kali sehari semalam. Mari kita duduk, kita musyawarahkan. Apakah salat 5 waktu ini masih relevan di zaman kita sibuk ini? Apa pandangan anda fulan? Nah, itu benda itu tidak perlu dimusyawaratkan. Okey. Nanti ada orang bagi pandangan 3 aja, 2 saja, 1 aja. Yang terakhir kata apa? Yang penting niat, encik. Niat saja. Dia kata itu pandangan yang terbaik. Kacau nanti. Jadi sekali lagi, bukan perkara-perkara yang qat'i yang sudah ditetapkan oleh Allah, tidak ada musyawarat. Ini dalam urusan al-masalih, yakni kemaslahatan umat. Dalam al-umurud dunyawiyah, urusan-urusan dunia. Subhanallah, tidak akan menyesal orang-orang atau masyarakat yang sentiasa bermusyawarat. Ya, Nabi SAW mengatakan dalam banyak hadis tentang musyawarat ini. Dan kemudian apabila kita musyawarat, maknanya kita memahami sunnatullah, sebab-sebab fil kaun, undang-undang Allah di dunia ini. Tapi kemudian kita jangan sekali-kali terlalu bergantung memastikan bahawa hasil musyawarat ini pasti berlaku begitu. Kita tak boleh. Tetap kita harus bertawakal ala Allah. Serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tawakal itu ialah usaha manusia memahami undang-undang Allah, sebab musabab, dan kemudian menyerahkan hasilnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hasil musyawarat bila sudah mengambil keputusan lalu bertawakal kepada Allah, Anda perhatikan di hujung ayat, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah suka orang-orang yang bertawakal. Jadi mari kita laksanakan ayat ini. Kalau Allah suka, buatlah, pasti ada faedah dan manfaat yang besar. Bertawakal ala Allah Subhanahu wa taala. Seseorang datang kepada Nabi SAW, dia membawa naik kendaraan unta. Dia bertanya, Rasulullah, saya akan menghadap kepada anda, saya datang pakai kendaraan saya unta. Apakah patutkah saya biarkan saja baru saya datang kepada anda, saya tawakal ala Allah, atau saya ikat? Saya jumpa dengan anda, tawakal. Nabi kata ikat, baru tawakal ala Allah. Jadi maknanya ada usaha daripada manusia. Ada orang yang salah faham. Itu namanya bukan tawakal tanpa usaha, tawakul. Tawakul maknanya pemalas. Okey, kita tetap harus berusaha. Nah, umat Islam kalau memahami konsep tawakal, apa kata Rasulullah? Kalau kamu mahfuz sebuah hadis, kalau kamu benar-benar bertakwa kepada Allah, niscaya kamu akan mendapatkan apa yang Allah janjikan kepada kamu, seperti seekor burung pagi-pagi keluar dari sarangnya dalam keadaan perutnya kosong, dan dia terbang entah berapa puluh kilometer, petang dia balik ke sarangnya dalam keadaan perutnya. Kalau benar-benar kamu tawakal kepada Allah, niscaya Allah akan memenuhi keperluanmu. Jadi maknanya masih ada usaha. Banyak ayat dalam Al-Quran. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Surah Al-Mulk kita sudah hafal. Dalam surah Al-Jum'ah juga begitu. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wa dhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Jadi agama Islam adalah kombinasi antara kemampuan manusia dalam memahami sunnatullah fil kaun dan kemudian menyerahkan hasilnya kepada Allah. Itu namanya tawakal. Jadi kalau anda sakit, patutkah anda pergi ke hospital tawakal? Saya tak pasti. Okey? Okey. Mana-mana hospital. Okey, itu nama saja tawakal. Okey, sebagai barangkali dorongan. Wallahu alam, itu saja untuk pagi hari ini. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Sehingga ayat 159. Fadhali.
Ya. Saya rasa membuatkan kita lebih susah dakwah kalau Ya. Islam bagi. Macam semalam saya bertemu dengan orang Sarawak, dia Seventh Adventist. Ikutnya Seventh Adventist dia ikut Old Testament. Dia kata dia tak ada idea dia punya church dia tak makan pork, dia tak minum arak, and ramai family dia dah masuk Islam mudah, dia banyak similarities. So kalau dilarang mau hampir Ya. saya rasa lagi menyusahkan. Ya, ya. Setiap orang ikut buka mulut tanpa ilmu. Setiap orang kadang-kadang suka mendahulukan judgment daripada explanation. Dan duka citanya mungkin ada pihak yang punya authority yang selalu mendahulukan apa tadi? Hush, mereka very hush ketika bercakap dan mendahulukan judgment. Akhirnya ya seperti itu. Mungkin yang pasti ya ada satu dalil dalam hadis 40 akhir zaman itu bahawa satu masa Islam ni akan nampak hodoh dan buruk kerana siapa? Kerana yakni pemeluknya, bukan kerana Islamnya. Seperti dalam isu itu. Nah, kita selalu orang dalam membincangkan apa-apa isu, jarang-jarang kita mendengar orang kembali kepada Quran dan Sunnah kan. Padahal kita sebagai Muslim satu-satunya umat yang memiliki apa namanya sumber manuskrip langit yang original. Apa juga isu, baliklah pada Quran dan Sunnah. Pasti ada keterangan. Jadi dengan cara seperti ini umpamanya, maka tidak heran kalau kemudian dalam konteks dakwah orang mungkin akan lari. Tadi kan dalam ayatnya lan faddu min haulik, akan lari. Banyaklah perkara-perkara yang menjadikan orang seperti itu ya, orang lain maksud saya. Seperti misalnya contoh yang lain, minta maaf kalau salah. Ada image kalau orang masuk Islam seolah-olah masuk Melayu. Itu image-nya seperti itulah. Kemudian orang tua mana yang barangkali sakit hati ketika anaknya masuk Islam, nama dia dihilangkan, nama bapa dia. Jadi anaknya jadi anak kepada Abdullah. Padahal yang saya tahu Ali itu bapanya Abu Talib, dan Abu Talib itu musyrik kan. Kenapa Rasulullah tak tukar saja bin Abdullah? Ikrimah itu bapanya siapa? Abu Jahal. Kenapa tidak ditukar bin Abdullah? Nah, kan? Jadi antara sebab orang ya yang mungkin tidak rida anaknya masuk Islam, dia kata nama saya nanti akan hilang. Lalu anak saya jadi Melayu. Hilang identiti kebangsaan. Antaranya lah. Padahal Nabi SAW yang saya ingat boleh hanya menukar nama seseorang yang masuk Islam jika maknanya tidak baik. Ya seperti misalnya Abdul Syamsi itu ditukar oleh Rasulullah menjadi Abdul Rahman, dan nama laqabnya ialah Abu Hurairah. Tapi nama bapaknya Sakhr tetap tidak ditukar. Abdul Syamsi ditukar jadi Abdul Rahman bin Sakhr. Ada nama orang namanya Sa'ad. Sa'ad maknanya susah. Diganti oleh Nabi jadi Sahal, mudah. Sahal kan, jadi mudah. Jadi nama dia, nama bapaknya remain. Di kita nama bapa hilang kan, semuanya bin Abdullah. Sehingga kalau waktu itu di perkembangsa budak tu Cina duanya, lelaki Cina perempuan Cina, duanya bin Abdullah. Sehingga orang ada kadang-kadang bapa kamu sama ke? Namanya sama, orangnya lain. Itu. Jadi sekali lagi kadang-kadang image itu. Waktu di Perkim juga pengalaman kami lah. Okay. Biasanya keluarga budak ni ada keluarga angkat. Kalau sebut keluarga angkat biasanya orang Melayu lah, Muslim. Nah kadang-kadang keluarga ini memaksakan kepada anak angkatnya untuk ikut budaya Melayu. Waktu itu kami nikahkan di Perkim Bangsar. Mak dan keluarga angkatnya nak budak lelaki ini pakai baju Melayu. Budak lelaki ini sudah bawa baju jubah Cina tu apa namanya tu saya pun tak tahu. Okey, yang untuk berkungfu tu entah apalah. Okey. Jadi dia pakai yang itu. Oh ya Allah, dua-duanya. Mak angkatnya tetap menangis, kamu tetap, this is special day for you. I want you nampak. Pakai apa tengkolok apa ya?
Tanda. Kemudian pakai keris rimas budak itu. Masing-masing bersikeras, ya Allah, saya kata macam mana. Okeylah, saya damaikan. Saya datang jadi JP lah. Kemudian dua-duanya tidak mersi tegang. Saya kata saya ambil jalan tengah. Macam mana caranya? Pakai baju Jawa. Saya punya waktu itu baju Jawa. Akhirnya dia geri. Dia orang senyum saja. Khalas pakai baju Jawa. Okay, jalan tengah. Subhanallahil karim. Apa itu kan hanya culture. Hanya budaya, jangan dipaksakan. Dan kemarin di mana itu ada juga budak ini nikah, ibu dan ayah budak yang Cina ini datang, tapi dalam pernikahan itu tidak dibabitkan, diletakkan di belakang dan emak dan ayah angkatnya pula yang di depan. Bagaimana perasaan dia? Oh, perasaan akhirnya keluar. Bayangkan, itu tadi dalam konteks dakwah. Seharusnya itu kita gunakan that opportunity kan, untuk menunjukkan bukan culture kita, tetapi kita tidak boleh begitu. So subhanallahil karim, banyak ya perkara-perkara yang perlu kita betulkan lah, kita upgrade sekiranya ia mengurangi ataupun kiranya dia menggambarkan Islam itu tidak baik, bukan Islamnya sebenarnya tapi para pemeluknya. Tidak heran saudara Yusuf Islam pernah berkata apa? Nasib baik aku jumpa Al-Quran lebih dahulu sebelum jumpa orang Islam. Okey. Nah, itu kata-kata beliau betul tidaknya wallahu alam lah, ala kulli hal yang mungkin ada benarnya. Kalau dilihat perangai sebagian umat Islam mungkin tidak attractive someone to be Islam kan, to be Muslim. Kalaulah setiap umat Islam tadi mengikuti akhlak Nabi yang pada surah 3159 kan, lemah lembut dan sebagainya, ini saya itu sangat efektif untuk berdakwah. Dakwah bil hal, dakwah by example, itu lebih atraktif daripada bil lisan. Wallahu a'lam. Terima kasih.